Numê mi Mehmet Elî, soyadim Berdîbek. Ez merkez dewê Çolîg Wisfûn nawa, yanî tirkî numê Aşağı Akpınar. Aya dew iz, yanî qarşî hukmat nêvêr çi tira qal nîkerîn, ay ra şî uca. Ez tira persîyam va pîrik şima qey şî uca, înca çinê bi şima şî uca. Şima şî bêne va uca qitix çinê. Hanî her çî bi bolluğu va ay ra ma uca mend. Rençber Ezîz na tabi yo serrî falan, yanî serrê xwu qedna, yanî wi daha qij ib. Ez 49 doğumlu ya, wi 50, wi 49, ma ki tirkî kenîyûna. 1949, wi 1953 doğumlu yo. 53. Yanî ez 4 serrî pîlyer bîya. Wi demek ki ser, yanî serrê xwu qedna bi nüweş. Welhasil, ma 55 ma ame Çolîg, Ezîz hîn tam çimî bî kuar. Yanî çimî çi qedî bî kuar ki, ya normal yo kuarbîyayîş est, çimî ti qedî hak şiknên, o gulalîk hak senî teqen la, eynî çimî o qedî bî. Ya teqîn. Yanî ay cinûn verî nîyazûnê, îşte nîyazûnê xwu ra ay batûneyî pê şeker têdê vatî wa gûn tira bîyor, wa çimî weş, yanî çi alaqa ken yanî ki. Yanî ayîn cî çimî ke kuar. 977, kot bîn deprem, ez kota bi, dadî min pîrikê mi mêrd, exilsîya, yanî ez o, way ma bin exilsîya. Ya wela exlaqî qijir qijir, pîli pîli. Yanî eke bûmen zê ti zon tira qal kerîn, bidên, bişên verî yo yaşlî, zon yi ra kaş kerîn ha. Uca yo Quran kursî bi, şîn uca wendîn. Şîn uca wendîn, ay merdim het wendîn. Ezîz kafeyî xewtên. Bravo, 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 bravo. Ezber kerdin, fakat yo çîko ezber bikerê se heyat xwu yi vîra nişîn. Yanî otur yo çî bi. Îke tu hêw tira bivatên, merheba Ezîz tê sekin, 10 ser, 20 ser cevapê tu, o vengê tu sinaştan, yanî otur yo çî bi, yanî otur yo zihin açıklığı bi yanî. Zekî. Îtya ra şi Diyarbekir yo, kene xal dadê mi uca şi, gere yo aşmêk uca, ez dima şiya. Ez dima şiya, eynî o ra şiya uca, uca don ra şin Îstanbul. Yanî hay ma yo binî çinîka. Şi, mudek cevapê wela mi dî, ome va wela be şiya, va mi Nuro Osmanîye Quran kursî da mi qayît xwu viraşt. Ma ikinci tercîh di wela, eşya ma ikinci tercîh ra gurêt. Fat wi têna şi uca. Tik têna şi. Tik têna şi cade. Ya wela cade, ti bin cade çi qedî. Wellahî ma rê ra omên, ma omên ver kê, ez mexsus şîn, yo di gum kê ma vêrtîn, ho qul mi di la, vatîn abê vind ma vêrtî. De hesab bikira, sankî ho umaran yanî ha. Yanî otir yo zekeyî da. Ey bi dîri gum, ez mexsus şîn ya. La şîn, vatîn abê, vatîn vind ma vêrtî. Homa zon yanî îşte, yo zîn herab yanî. Allah demek ki yo het ra çêre guret, yanî het bîne da ci. Badê şi uca wend yo di ser, di ser wend, yanî mewlid sus qedna. Heta yanî mewlid o yo kasetî mi dest, yo çekûne, gî hona, yanî o merhaba belli. Yanî karşı haksızlık tahammül için yap. Yanî ina Zazakî ma qal kên, eynî uca qal kên. Îke, tabî in Deylem ra ome, yanî esas merkez ma Deylem. Hele in bimise, ya va qijên xwu Zazakî bimisê, xwu êrna zona. Zon ra zarar çêvnîyena. Ma hetî bi hela bî.